Ya Habibi ya Muhammad, marhaban fi marhaban. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita muliakan kuliah ini dengan kita mensyukuri Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat zahir dan batin yang Allah telah menurunkan ke atas kita. InsyaAllah kuliah pada hari ini ia merupakan sambungan daripada kuliah pada minggu yang lepas. Sebab pada minggu yang lepas ada beberapa situasi ataupun perkara berkenaan dengan maudhu' tawassul yang tidak sempat untuk kita membicarakan. Minggu lepas kita membicarakan tentang adakah dibolehkan kita di dalam Islam untuk kita bertawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ataupun tidak dibolehkan bertawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka kita telah membicarakan beberapa hadis Nabi sendiri. Di antaranya adalah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tabarani. Begitu juga dengan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmidzi berkenaan dengan orang buta yang datang kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan suruh beliau mendoakan, maka Nabi mengajarkan kepadanya doa yang merupakan tawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan kisah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Bilal bin Harith Al-Muzani. Beliau telah datang kepada maqam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan beliau melakukan istighatsah dengan beliau mengatakan, ya Rasulullah, doakanlah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kami dituruni hujan. Maka dia melihat di dalam mimpinya Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatanginya dan mengatakan kepadanya, sampaikanlah salam kepada Sayyidina Umar dan beritahulah kepadanya bahawa hujan akan diturunkan kepada ahli Madinah. Jadi kita lihat apa yang kita membicarakan berkenaan dengan bertawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri mengajarkan kepada kita cara untuk kita bertawassul kepadanya. Itu sebab hari ini kita tidak boleh mengatakan tawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak dibolehkan. Bagaimana kalau sekiranya kita mengatakan perkara seperti ini sedangkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sendiri mengajarkan kepada kita. Jadi ini adalah daripada perkara yang bahaya, sebab kita akan mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan apa yang dianjurkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan kita telah membicarakan berkenaan dengan tidak ada beza di antara kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kewafatan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bukan maksudnya kita hanya boleh bertawassul kepada Nabi selagi dia masih hidup. Ini bukan maksudnya, sebab kita bertawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan dengan sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ada kudrat tersendiri yang lain daripada kudrat Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan masalah tawassul. Tawassul adalah kita berdoa kepada Allah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah mengabulkan doa kita dengan kita menyebut nama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah aku menghantarmu ya Muhammad kecuali rahmat bagi sekalian alam. Jadi dia Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah sebab doa kita dimakbulkan. Jadi Nabi ada sebab. Kita lihat apa yang berlaku di sekitaran kita semua adalah asbab. Ini yang dimaksudkan dengan kita bertawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Soalan yang kita akan tujukan pada hari ini adalah, adakah dibolehkan kita tawassul dengan wali-wali Allah Subhanahu wa taala? Jadi kita telah membicarakan tentang tawassul dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini sudah tidak ada cerita lagi. Ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah beribu-ribu kitab membicarakan tentang masalah tawassul ini. Ulama-ulama yang besar dan Al-Imam Syafi'i
dan ulama-ulama yang besar sama ada dari kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tabi'in, mereka melakukan tawassul kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan tawassul kepada wali Allah. Adakah dibolehkan kita bertawassul dengan wali Allah ataupun tidak dibolehkan? Adakah bertawassul dengan wali Allah dia adalah satu perkara yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun bukan perkara yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala? Hari ini yang kita akan membicarakan. Sebab mungkin ada orang mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita boleh tawassul kepada dia. Tapi hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kita boleh tawassul. Selain daripada Nabi kita tidak boleh. Maka di sini kita ingin menjawab apa yang kita kedepankan daripada soalan ini. Sebelum saya membicarakan tentang tawassul itu sendiri dengan para wali-wali dan sebagainya, kita nak kena faham apa yang dimaksudkan dengan wali Allah. Apa itu wali Allah? Adakah wali Allah Subhanahu wa taala ini wujud ataupun mereka ini seperti satu khayalan? Ada orang Islam mereka ingkar wali Allah. Ini saya membicarakan di negeri kita. Ada orang ingkar wali Allah. Dia mengatakan tidak ada wali Allah. Saya mengatakan kalau satu orang ini dia ingkar, dia mengatakan tidak ada wali Allah, terkeluar daripada agama Islam itu bukan terkeluar daripada agama Islam. Dia kalau mengatakan perkara seperti ini, dia terus terkeluar daripada agama Islam. Kenapa dia terkeluar daripada agama Islam? Marilah kita lihat kepada nota yang saya memberikan. Saya menukilkan sebuah ayat daripada Al-Quranul Karim, surah Yunus ayat 62 dengan 63. Allah Subhanahu wa taala dengan terang apa Allah mengatakan, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya para wali-wali Allah, perkataan awliya dia adalah jamak bagi wali. Wali ini dia ada satu orang. Tapi kalau tiga dan lebih dalam bahasa Arab, kita menggunakan perkataan awliya, jamak taksir bagi wali. Allah Subhanahu wa taala menyebut perkataan ini di dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala mengatakan sesungguhnya wali-wali Allah tidak ada ketakutan yang boleh menimpa mereka dan tidak pula mereka bersedih. Sebab mereka di bawah jagaan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak akan merasa takut apabila manusia takut. Mereka tidak akan merasa sedih apabila manusia merasa sedih. Sebab mereka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin. Ini adalah khusus Allah Subhanahu wa taala mengatakan bagi mereka-mereka yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang mengatakan wali Allah ini tidak ada dalam Islam, kita mengatakan hendaklah dia mengucap kalimah syahadah lagi sekali. Sebab dia sudah bercanggah dengan ayat daripada Al-Quranul Karim yang sharih, yang tidak perlu kepada takwil. Jadi ini adalah daripada perkara yang kita nak kena berjaga-jaga. Yang paling selamat adalah kita jangan membicarakan benda yang kita tak tahu. Kadang-kadang jadi musibah. Kita tidak mengetahui satu perkara, tapi kita ingat kita tahu, dan kita keluarkan daripada mulut kita misalan, maka dia menjadi satu musibah yang kepada kita. Dan Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini dia menerangkan kepada kita siapa mereka. Bukan saja Allah Subhanahu wa taala menyebut ala awliya inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan siapa mereka? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Mereka adalah golongan hamba-hamba Allah yang beriman kepada Allah dengan keimanan yang ukur, bukan keimanan sembarang. Mereka beriman kepada janji-janji Allah Subhanahu wa taala dan mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ulama mereka mengatakan rukun kewalian ini ada dua. Kewalian pun ada rukun. Yang pertama sekali adalah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan maksud daripada bertakwa adalah imtithalul awamir wa ijtinabuz zawajir. Maksud daripada takwa adalah mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan diri daripada larangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi barang siapa yang beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah, dia adalah wali Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah berjanji yang Allah akan menjaga dia daripada segala malapetaka di dunia ini dan akhirat.
Dan berkenaan dengan wali Allah juga saya ingin menukilkan sebuah hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari. Dan hadis ini jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita nak kena faham baik-baik hari ini. Kita nak kena faham baik-baik hari ini. Seperti mana yang dikatakan oleh guru kami Al-Habib Salim Asyatiri, beliau sering kali membicarakan tentang hadis ini berkenaan dengan wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat di dalam hadis ini merupakan hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala dia mengatakan, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Allah mengatakan barang siapa yang bermusuh dengan wali aku. Di sana kalau kita ada wali Allah dan kalau kita bermusuh dengan dia, apa jadi? Allah Subhanahu wa taala mengatakan, aku akan isytiharkan apa? Peperangan ke atasnya. Cuba bayangkan jemaah yang dirahmati Allah, kalau kita mengatakan Allah isytiharkan peperangan kepada seorang, agak-agak ada dahsyat atau bukan dahsyat dosa ini. Kita mengatakan ini adalah daripada kabair, daripada dosa yang sangat besar. Dan mana ulama kita mengatakan hanya dua jenis dosa yang mana Allah akan isytiharkan peperangan. Dua jenis. Pertama sekali adalah mereka-mereka yang makan riba. Fa'zanu biharbin minallahi wa rasulih, seperti mana Allah mengatakan dalam surah Al-Baqarah. Perkara yang kedua adalah hadis dalam Bukhari ini, man 'ada li waliyan faqad adzantu bil harb. Barang siapa yang musuh kepada wali aku, maka aku akan isytiharkan peperangan kepada dia. Hari ini kita lihat ada golongan-golongan yang mereka bermusuh kepada wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mereka mencaci wali-wali Allah dan mereka bahkan na'udzubillah mereka boleh mengkafirkan wali Allah Subhanahu wa taala. Maka golongan ini, orang yang seperti ini kita mengatakan dia tidak akan selamat dunia dan akhirat. Sebab Allah Subhanahu wa taala sedang isytiharkan peperangan kepada dia. Bagaimana dia nak mendapatkan kebahagiaan di dunia dan akhirat. Jadi ini adalah daripada perkara yang dinasihatkan. Kita nak kena berjaga-jaga. Apabila kita menyebut nama wali Allah, kita nak kena berjaga-jaga. Apabila kita menyebut nama Syekh Abdul Qadir Jailani, kita nak kena berjaga-jaga. Jangan kita membicarakan tentang mereka, tentang perkara-perkara yang batil, sebab perkara tersebut akan balik kepada kita. Begitu juga dengan awliya Allah Subhanahu wa taala yang lain, yang ma'ruf. Kita lihat di dalam kitab Al-Imam Razali, dalam kitab Ihya, di dalam kitab Risalatul Qusyairiyah, nama-nama para awliya Allah Subhanahu wa taala yang terkenal, mereka adalah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mulia di dunia, mulia di akhirat. Mulia apabila mereka hidup, mulia setelah mereka meninggal dunia, yang mana kita insya-Allah kita akan pergi kepada dia. Maka kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah meletakkan kepada dalam hati kita kecintaan kepada awliya, kecintaan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecintaan kepada semua ulama-ulama al-amilin, kecintaan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadis yang seterusnya saya rasa antum boleh baca sendiri di rumah masing-masing, sebab apa yang kita nak membicarakan hanya pasal yang pertama sahaja. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang sifat-sifat mereka dan sebagainya. Maka ini adalah daripada perkara yang penting untuk kita faham. Cuma kita tidak ada masa untuk kita nak membicarakan kesemuanya. Saya menukilkan apa yang dikatakan oleh Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani berkenaan dengan siapa wali Allah. Ibn Hajar beliau mengatakan wali Allah ini al-alim billah. Kita nak kena faham bila kita mengatakan wali Allah, kita nak kena faham di mana yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak ada wali yang jahil. Tidak ada wali yang jahil. Orang yang jahil mustahil menjadi wali. Kalau dia jahil sekalipun Allah akan mengajarkan kepada dia. Jadi kita mengatakan seorang wali Allah adalah mereka yang mentaati perintah Allah, mengikut pada syariat Allah Subhanahu wa taala. Bukan satu orang yang melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala dengan kejahilan dan sebagainya. Ini tidak boleh jadi wali Allah. Jadi kita lihat kepada akhlaknya, kita lihat kepada bagaimana dia mengamalkan agama ini. Sama ada dia mengamalkan ikut syariah ataupun dia tidak mengamalkan ikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkara yang pertama sekali ada ilmu. Dia mesti ada ilmu tentang hukum ahkam, tentang apa yang halal, apa yang haram, barulah dia boleh mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia tidak mengetahui bagaimana dia nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab hari ini pun kita ada lihat orang mengaku dirinya wali, pun ada juga. Kadang-kadang dia bukan wali tapi dia mengaku dirinya wali, pun ada masalah juga. Jadi kita
ada perkara yang mana kita boleh mengetahui berkenaan dengan seseorang tersebut. Jadi dia mengatakan al-alim billah al-muwadhibu ala ta'atih, yang sentiasa mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Bukan satu orang yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, melakukan maksiat misalnya, ataupun melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan ijma' ulama, ataupun melakukan perkara yang bid'ah dan sebagainya, maka ini adalah kita mengatakan tidak boleh dijadikan sebagai wali Allah. Dan dia mengatakan al-mukhlis fi ibadati, dan dia ada keikhlasan dalam dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka segala-galanya balik kepada hati seseorang. Dan begitu juga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila ditanya siapa wali Allah, maka dia mengatakan allazi yadhkurullaha bi ru'yatihim, mereka yang sentiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dikatakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, semoga Allah golongkan kita daripada wali Allah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Kita mengatakan amin insya-Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita di antara wali-wali, sebab ini adalah anugerah yang khusus yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada hamba-hambanya. Baik. Kita pergi kepada yang seterusnya. Saya mengatakan minggu yang lepas bahawasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia tawassul dengan sahabatnya. Nabi SAW dia tawassul dengan sahabatnya. Dalilnya adalah hadis ini. Kita lihat di sini. Nabi SAW, hadis ini riwayat dari Aisyah radhiyallahu anha, dan dia adalah daripada riwayat Al-Imam Al-Bukhari. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah mengatakan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ruqyah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia membaca doa ini apabila dia melakukan ruqyah. Ruqyah ini adalah kita membaca ayat-ayat Allah ataupun zikir-zikir kepada sesuatu untuk mendapatkan kesihatan ataupun syifa. Ini sikit lebih kurang dipanggil sebagai ruqyah. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis mengajarkan kepada kita tentang ruqyah. Ada banyak hadis yang berbeza-beza lafaz. Maka dia mengatakan daripada perkara yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam membaca adalah turbati ardina wa riqati ba'dina yushfa saqimuna bi'izni rabbina. Kita lihat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia tawassul dengan siapa? Dia tawassul dengan turbati ardina, dengan tanah daripada kota Madinah itu sendiri. Sebab bumi Madinah ini adalah bumi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bertawassul dengan turbati ardina, bumi yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mengetahui bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia mendoakan Madinah, dan dia mengatakan, ya Allah, aku mendoa kepadamu supaya Engkau memberikan Madinah ini seperti mana Ibrahim alaihissalam berdoa supaya Engkau memuliakan Makkahul Mukarramah, daripada doa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan dia juga bertawassul dengan wariqati ba'dina, dan begitu juga dengan sebahagian daripada kami. Riqa di sini maksudnya air liur. Di sini ulama kita mereka mengatakan ini adalah daripada perkara yang dinamakan sebagai tabarruk. Maksudnya seperti mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan su'ul mu'min syifa. Bekas air minum daripada seorang mukmin itu adalah syifa. Sebab apa yang keluar daripada badan seorang mukmin ini ada barakah. Barakah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bertabarruk dengan air para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bekas-bekas minuman mereka. Ini adalah daripada apa yang diamalkan oleh mereka di Madinah. Dan amalan ini sampai hari ini wujud di Kota Tarim. Apabila kita di Kota Tarim, kita akan lihat mereka akan menjalankan air di dalam masjid. Semua orang akan minum air. Sebabnya adalah supaya kita mendapat barakah daripada bekas minuman mereka-mereka yang di dalam majlis. Sebab ada sebahagian daripada mereka awliya Allah Subhanahu wa taala, seorang beriman kepada Allah. Maka kita yang penuh dengan dosa ini, insya-Allah dengan minum air kita mendapat barakah daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan wariqati ba'dina. Nabi mengatakan yushfa saqimuna, akan menjadi sebab penyakit-penyakit kita akan dipulihkan oleh Allah Subhanahu wa taala biizni rabbina,
tapi akhir sekali adalah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Segala-galanya berlaku, kita boleh bertawassul dengan siapa pun. Kita tawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita bertawassul dengan aulia Allah. Pada akhirnya siapa yang mengabulkan doa? Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada perkara yang boleh beri manfaat dan mudarat kecuali ia datang daripada Allah. Jadi akidah kita nak kena faham dahulu. Segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah asbab, para aulia adalah asbab, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam semua adalah asbab. Dan kita lihat hadis yang seterusnya. Ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan juga Tabarani. Jadi antum boleh tulis di sana riwayat Ahmad dan Tabarani. Saya tidak menerjemahkan yakni riwayat. Doa ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia bertawassul. Nabi sallallahu alaihi wasallam bertawassul dengan mereka-mereka yang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas. Cuba bayangkan jemaah yang dirahmati Allah, Nabi tawassul dengan orang saleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam tawassul dengan orang saleh. Apa maksudnya? Adakah perlu Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bertawassul dengan orang saleh? Nabi adalah orang yang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya adalah Nabi nak mengajarkan kepada kita, ini penting kita nak faham. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia nak mengajarkan kepada kita bahwasanya mereka-mereka yang dekat kepada Allah, mereka dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan barakat daripada Allah dan rahmat daripada Allah dicucuri kepada mereka, dan kita boleh mendapat daripada barakat tersebut dengan sebab mereka. Sebab Allah Subhanahu wa taala memuliakan para aulia, Allah memuliakan kaum mukminin. Itu sebab kita mengatakan disunatkan kita tawassul dengan wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat apa yang dikatakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini ada berkenaan dengan doa pergi masjid. Hatta dalam kitab Azkar Imam Nawawi kita akan melihat doa ini. Bujuk kepada kitab Azkar. Adab-adab pergi ke masjid. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan, Allahumma, yang lafaz ni, Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina alaik. Apa maksudnya? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya Allah, aku berdoa kepadamu bihaqqis sa'ilina alaik. Antum boleh tanda ni, sa'ilina alaik. Apa maksud sa'ilina alaik? Perkataan sa'ilin asalnya daripada sa'ala. Dan maksud daripada sa'ala dalam doa ini adalah da'a, yakni mereka yang berdoa kepada ya Allah. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia bertawassul dengan siapa? Dia bertawassul dengan mereka-mereka yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita bayangkan. Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina alaik. Maka sampai hari ini kita baca doa ini. Tiap-tiap kali kita pergi masjid disunatkan kita baca doa ini. Sebab apabila kita baca doa ini dengan kita bertawassul dengan para aulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam kita akan lihat nanti dia mengatakan 70,000 malaikat akan mohon istighfar bagi dia. Cuba bayangkan. 70,000 malaikat mohon, ya Allah ampunilah fulan bin fulan. Dengan hanya membaca doa ini ketika dia pergi ke masjid. Ini doa sampai hari ini kita baca. Jadi kalau ada orang mengatakan tidak, kita hanya boleh bertawassul dengan wali Allah bila dia masih hidup, kita mengatakan ini doa sampai hari ini kita baca, semua orang baca daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai hari ini. Bagaimana dengan wali-wali yang telah meninggal dunia? Sampai hari ini yang kita bertawassul dengan apa yang kita tawassul oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi hujah ini yang sangat bahaya bila kita mengatakan kita hanya boleh bertawassul dengan orang yang hidup, tapi kita tidak boleh bertawassul dengan orang yang mati. Seperti mana saya mengatakan minggu yang lepas, seolah-olah kita mengatakan orang hidup ni ada kuasa pada diri. Kita di dalam akidah kita mengatakan orang hidup tidak ada kuasa, orang mati pun tak ada kuasa. Kita tidak boleh mengatakan orang hidup ni ada kuasa. Sebab itu kita boleh bertawassul dengan dia. Ini boleh yang dia terjebak kita dalam syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang hidup ini dia tidak ada kuasa. Kuasa segala-galanya datang daripada Allah. Tetapi Allah Subhanahu wa taala dia mengabulkan doa kita dengan kecintaannya kepada orang tersebut, bukan dengan kuasa orang tersebut sama ada dia masih hidup ataupun dia sudah mati. Ini adalah daripada perkara yang kita nak kena faham jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Jadi Nabi SAW dia mengatakan, Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina alaih wa as'aluka bihaqqi mamsyaya hadha. Dan dia mengatakan, aku bertawassul dengan perjalanan aku kepadamu ya Allah, sebab perjalanan ini adalah ibadah. Seperti mana kita mengatakan tiap-tiap perkara yang mendekatkan diri kita kepada Allah itu adalah wasilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bertawassul kepada perkara-perkara yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya Nabi mengatakan, fa inni lam aqul batilan wala asyra, sesungguhnya aku tidak keluar daripada rumahku dalam keadaan sombong dan bongkak dan riya dan sebagainya. Maka antum boleh baca sendiri di rumah-rumah antum, sebab selepasnya anda tidak ada kena-mena dengan apa kita membicarakan berkaitan bab tawassul. Yang seterusnya semua adalah memohon doa kepada Allah supaya Allah mengampunkan dosa dan sebagainya. Jadi hadis ini mengajarkan kepada kita bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bertawassul dengan para salihin, mereka-mereka yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita pergi lagi. Jadi sebenarnya sudah cukup kita mengatakan dibolehkan dan disunatkan kita tawassul dengan wali-wali Allah, ataupun kita mengatakan tawassul dengan para salihin. Sama ada mereka masih hidup atau mereka sudah meninggal dunia. Dua-dua boleh. Jadi wali-wali Allah Subhanahu wa taala yang terkenal di sana, seperti Al-Habib Nuh Al-Habishi. Ini wali Allah yang terkenal. Tidak ada orang yang boleh mengatakan hari ini Habib Nuh bukan wali. Jadi antara siapa nak mengatakan Habib Nuh bukan wali? Beribu-ribu orang yang hidup zaman Habib Nuh Al-Habishi, mereka menyaksikan bahawa Habib Nuh AS adalah seorang wali Allah Subhanahu wa taala, seorang yang dekat kepada Allah, seorang yang alim, seorang yang beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, seorang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Maka ini adalah perkara yang lumrah, yang mana kita tidak boleh menafikan. Cuma kita tidak mewajibkan. Kita bukan mengatakan wajib untuk kita bertawassul dan sebagainya. Barang siapa nak bertawassul silakan, barang siapa yang tidak bertawassul pun janganlah yang melakukan tawassul. Cuma apa yang kita ditakuti adalah kita mengatakan perkara-perkara seperti tawassul tidak dibolehkan, ataupun tawassul yang terlalu syirik, tidak ada wali Allah dan sebagainya. Maka ini sebab perkara yang akan bercanggah dengan agama kita itu sendiri. Kita akan terus pergi kepada tawassul Sayyidina Umar Khattab. Ini daripada dalil tawassul adalah berkenaan dengan Sayyidina Umar. Seperti mana saya mengatakan pada minggu yang lepas, dia tawassul dengan siapa? Dengan Abbas bin Abdul Muttalib. Ini adalah diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam kitab Istisqa. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia mengatakan Umar bin Khattab mendoa meminta hujan dengan bertawassul dengan Abbas bin Abdul Muttalib. Dan dia mengatakan, Sayyidina Umar mengatakan, sebelum ini kami bertawassul dengan Nabi kami. Sayyidina Umar Khattab ini bertawassul dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan kau telah menurunkan hujan bagi kami, dan kami bertawassul dengan pakcik Nabi kami. Sayyidina Umar Khattab ini dia tawassul dengan pakcik bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yaitu Abbas bin Abdul Muttalib. Maka turunkanlah hujan bagi kami. Anas berkata, maka mereka pun dituruni hujan. Jadi bukan saja dia tawassul kepada, kita lihat hadis ini, bukan saja dia tawassul kepada Abbas bin Abdul Muttalib yang bukan seorang Nabi, tapi dia adalah seorang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka bertawassul kepada Abbas bin Abdul Muttalib. Dan perkara yang kedua, Anas mengatakan mereka dituruni hujan. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa Sayyidina Umar Khattab dengan barakah tawassul dengan Abbas ibn Abdul Muttalib. Ini yang dimaksudkan di sini. Tapi ada orang ini kadang-kadang dia mengambil hadis ini, dia mengatakan ini adalah dalil bahawasanya kita hanya boleh bertawassul dengan orang yang masih hidup. Jadi ulama kita mereka mensyarahkan perkara yang panjang berkaitan dengan perkara ini, seperti mana yang dikatakan oleh Syekh Muhammad Asy'arawi apabila dia membicarakan tentang hadis ini. Dia mengatakan daripada sebab Sayyidina Umar ini tawassul kepada Abbas, sebab pada ketika itu di Madinah sedang musim kemarau dan mereka tidak ada hujan, dan Abbas bin Muttalib masih hidup dan dia memerlukan air seperti mana orang Madinah yang lain memerlukan air. Itu sebab dia tawassul dengan Abbas bin Abdul Muttalib. Daripada sebab itu, bukan maksudnya kita tidak boleh bertawassul dengan orang yang meninggal dunia. Seperti mana kita lihat dengan hadis-hadis yang sebelumnya dan sebagainya, kita akan memahami ini hakikat ini. Seterusnya saya menukilkan tawassul yang dilakukan oleh Imam Syafi'i. Kita lihat apa yang dinukilkan di sini.
Al-Imam Syafi'i yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, beliau bertawassul dengan Imam Abu Hanifah. Dengan kubur Imam Abu Hanifah. Untuk kita menjelaskan. Imam Syafi'i dilahirkan pada tahun 150 Hijriah, tahun yang sama yang Imam Abu Hanifah meninggal dunia. Imam Syafi'i dia tidak berjumpa dengan Imam Abu Hanifah. Sebab tahun kelahirannya Imam Abu Hanifah pun meninggal dunia. Al-Imam Syafi'i belajar dengan anak murid Imam Abu Hanifah, Muhammad Asy-Syaibani. Tapi dia sendiri tidak menemui Imam Abu Hanifah. Tetapi apabila dia pergi ke Baghdad, sebab Imam Abu Hanifah meninggal dunia di Baghdad. Apabila dia pergi ke Baghdad, lihat apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i. Ini dinukilkan oleh Khatib Al-Baghdadi. Untuk pengetahuan jemaah yang dirahmati Allah, Khatib Al-Baghdadi adalah daripada ulama hadis yang unggul. Saya mengatakan unggul. Kita lihat sanad hadis, sama ada dalam mustalah dan sanad hadis yang tinggi yang wujud pada hari ini, kebanyakan balik kepada Khatib Al-Baghdadi. Dan beliau adalah seorang yang faqih, muhaddis, seorang yang luar biasa. Beliau menulis sebuah kitab yang dinamakan Tarikh Baghdad. Ini adalah kitab yang alhamdulillah hari ini masih ada lagi kitab di Tarikh Baghdad. Dan di dalam kitab ini beliau menukilkan peristiwa-peristiwa yang berlaku di Baghdad dan tempat-tempat di Baghdad pada zaman beliau dengan sanad. Seperti mana kita lihat, beliau menukilkan apa yang dilakukan oleh Al-Imam Syafi'i dengan sanad sampai Imam Syafi'i. Dia mengatakan telah memberitahukan kepada aku Al-Qadhi Abu Abdullah Husain bin Ali bin Muhammad Al-Syaibani. Dia berkata telah memberitahukan kepada kami Umar bin Ibrahim Al-Muqri. Telah memberitahukan kepada kami Mukram bin Ahmad. Telah berkata bahawa Umar bin Ishaq bin Ibrahim berkata bahawa Ali bin Maimun berkata. Ali bin Maimun ini jumpa kepada Imam Syafi'i. Jadi dia mengatakan Sami'tu Syafi'i yaqul. Aku telah mendengar Imam Syafi'i mengatakan. Apa dia mengatakan? Imam Syafi'i mengatakan inni la atabarraku bi Abi Hanifah. Dia mengatakan sesungguhnya aku melakukan tabarruk dengan Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah sudah meninggal dunia zaman Imam Syafi'i. Dia bertabarruk dengan siapa? Dengan kubur Imam Abu Hanifah. Jadi Imam Abu Hanifah sudah meninggal dunia. Itu sebab kita mengatakan tabarruk dengan kubur para wali, para salihin adalah daripada ajaran agama kita. InsyaAllah pada masa-masa yang akan datang kita akan membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan tabarruk. Sebab kita ada perbezaan tabarruk dengan tawassul, sikit perbezaan. Daripada perkara yang dilakukan Imam Syafi'i, dia tabarruk dengan Imam Abu Hanifah. Dia mengatakan inni la tabarraku bi Abi Hanifah. Dan dia mengatakan wa ajiu ila qabrihi fi kulli yawm. Cuba bayangkan jemaah yang dirahmati Allah, Imam Syafi'i mengatakan tiap-tiap hari aku pergi kepada kubur Imam Abu Hanifah. Bukan seminggu sekali, tapi tiap-tiap hari. Dia betapa kuat dia ta'aluk Imam Syafi'i dengan Imam Abu Hanifah. Tiap-tiap hari dia pergi kepada kubur Imam Abu Hanifah zairan. Jadi dia ziarah yang di kubur Imam Abu Hanifah. Dan apa dia melakukan? Dia mengatakan fa idza uridat li hajatun shallaitu rak'atain wajitu ila qabri. Imam Syafi'i mengatakan kalau aku ada hajat, apa dia buat? Dia mengatakan shallaitu rak'atain. Aku salat 2 rakaat. Selepas itu aku pergi ke kubur Imam Abu Hanifah. Wajitu ila qabrihi wa sa'altu Allah Ta'ala al-hajata 'indah. Dan aku berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di sisi kubur Imam Abu Hanifah. Ini adalah daripada maksud tawassul. Kenapa Imam Syafi'i doa di kubur Imam Abu Hanifah? Kenapa dia tidak doa di tempat yang lain? Kenapa dia mengatakan tiap-tiap hari dia pergi kepada kubur Imam Abu Hanifah? Kalau kita mengatakan wali Allah Subhanahu wa taala ini tidak ada apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala, kenapa kita lihat ulama-ulama yang besar mereka melakukan ziarah kepada kubur? Misalnya Nabi kita SAW ziarah Baqi, seperti mana kita mengatakan minggu lepas, dan doakan untuk ahli Baqi dan sebagainya, memberi salam kepada ahli Baqi. Begitu juga imam-imam yang besar, Imam Ahmad bin Hanbal insyaAllah pada masa-masa yang akan datang banyak riwayat beliau ziarah kubur dan beliau mendoakan ahli kubur dan beliau sedekahkan Fatihah kepada orang ahli kubur dan sebagainya, yang kita akan membicarakan insyaAllah. Berkenaan dengan Imam Syafi'i, dia bertawassul dengan Imam Abu Hanifah. Dan
Dan dia mengatakan tiap-tiap kali dia melakukan ini, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa dimakbulkan oleh Allah dengan sebab kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada wali. Untuk menunjukkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada wali, Allah mengabulkan doa kita sebagai kemuliaan kepada mereka-mereka yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan akhir sekali insya-Allah, lagi 5 minit kita akan berhenti. Saya menukilkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabarani dalam Mu'jam Al-Kabir. Dan hadis ini juga dalam kitab Azkar Imam Nawawi. Di dalam kitab Musafir, kalau kita lihat dalam kitab Azkar, Imam Nawawi menukilkan hadis ini. Dan hadis ini dinukilkan dengan banyak sekali sanad. Sampai terlalu banyak sanad saya tak tahu mana satu nak pilih. Cuma saya pilih apa yang dipilih oleh Imam Tabarani dan juga Imam Nawawi, sebab ini imam yang masyhur. Ada sanad-sanad yang lain mungkin ulama-ulama ataupun hadis-hadis yang mungkin kita tak pernah dengar. Abu Ya'la Al-Baghdadi mungkin sebagian daripada kita tidak pernah mendengar. Beliau pun meriwayatkan di dalam kitab dia dan sebagainya. Kita ada mungkin 15-18 sanad berkenaan dengan apa yang diriwayatkan di sini. Tapi orang tetap mengatakan di hadis dhaif dan sebagainya. Allahu a'lam bissawab. Imam Tabarani yang dia meriwayatkan di dalam kitab dia Mu'jam Al-Kabir berkenaan dengan hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, secara ringkas saya mengatakan, dia mengajarkan kepada kita, kalau seseorang daripada kamu sesat ataupun mau pertolongan di dalam satu tempat yang mana tak ada orang, kosong, falah, di padang pasir misalnya, binatang tunggangan hilang ke, ataupun kita sesat ke, apa kita nak buat? Jadi Nabi SAW mengajarkan kita doa. Kita bila baca doa ini kadang-kadang kita boleh terperanjat. Kalau orang yang tidak mempelajari bab tawasul, kalau dia menyangkakan memanggil selain daripada Allah syirik, mari silakan baca doa ini. Seperti mana kita membacakan doa yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmidzi pada minggu yang lepas. Nabi SAW mengajar kepada orang buta, ya Muhammad inni atawajjahu ila bika ila rabbika dan sebagainya. Seperti mana kita lihat sama di sini. Nabi SAW mengajarkan kepada kita doa. Dia mengatakan apabila seorang daripada kamu hilang sesuatu atau memerlukan pertolongan dan dia berada di bumi yang sunyi, tidak ada sesiapa yang menemaninya, hendaklah dia berkata apa? Mari kita balik kepada bahasa Arabnya. Jangan kita balik kepada terjemahan dahulu. Kita balik kepada bahasa Arab. Kita balik kepada lafaz Nabi kita SAW. Doanya adalah ya ibadallah aghithuni. Maksudnya apa? Ya ibadallah, maksudnya wahai hamba-hamba Allah, bantulah aku. Jadi kita tanya soalan di sini, siapa ini hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala? Sebab kita bersorang. Tak ada orang ni dalam satu tempat yang sunyi. Dan Nabi kita SAW menyuruh kita berdoa dengan kita mengatakan, wahai hamba-hamba Allah, tolonglah aku. Ulama-ulama kita, daripada ulama-ulama tasawuf, mereka mengatakan hadis ini adalah daripada hadis yang membolehkan istighatsah. Istighatsah adalah kita memanggil nama wali ataupun kita memanggil nama Nabi kita SAW seperti tawassul, supaya Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita. Ini yang dimaksudkan dengan istighatsah. Dan dalilnya daripada dalilnya ada hadis. Maka kita mengatakan ya ibadallah aghithuni, wahai hamba-hamba Allah, tolonglah aku. Dua kali. Ya ibadallah aghithuni fa inna lillahi ibadan la nara. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala hamba-hamba yang mana kami tidak melihatnya. Hamba-hamba yang mana kami tidak melihatnya. Waqad juriba dzalik. Dan Imam Tabarani mengatakan ini adalah satu amalan yang mujarrab, pernah diamalkan dan pernah yang diberikan pertolongan apabila diamalkan doa ini. Dan begitu juga Imam Nawawi meriwayatkan daripada lafaz yang lain. Dia mengatakan lihat di sini, apabila binatang surah. Jadi Imam Nawawi pula di dalam kitab Azkar dia meriwayatkan riwayat lain, tapi sikit lebih kurang makna yang sama. Dia mengatakan apabila binatang seruang daripada kamu hilang di tanah lapang, hendaklah dia memanggil, wahai hamba-hamba Allah, kembalilah. Wahai hamba-hamba Allah, kembalilah.
ibadallah ihdisu, ya ibadallah ihdisu 2 kali. Ini yang diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Allah mempunyai sesuatu yang hadir yang akan kembalikan dia. Dan Imam Nawawi mengatakan, Imam Nawawi mengatakan beberapa guru besar kami telah menceritakan bahawa seekor binatang tunggangannya telah hilang, dan kalau aku tidak sedap ia adalah seekor keldai. Beliau mengetahui hadis ini, maka dia mengatakannya. Maka dengan tiba-tiba Allah mengembalikan binatang tersebut. Dan aku, Imam Nawawi, bersama satu kumpulan dan seekor binatang mereka hilang dan mereka tidak dapat menjumpainya, maka aku pun mengatakan perkara itu. Jadi istirahah. Imam Nawawi sendiri mengakui dia melakukan istirahah. Dia mengatakan, ya ibadallah, dengan tiba-tiba binatang itu muncul tanpa apa-apa sebab kecuali lafaz itu. Rujuk kepada kitab Al-Adhkar. Apa yang saya nukilkan adalah muka surat 242 daripada Bapak Muassar Risalah Nasyirun. Jadi di sini sahaja kita akan berhenti, kecuali ada siapa yang ada soalan dengan apa yang kita telah membicarakan dalam masalah tawassul. Kalau ada siapa yang ada soalan, silakan. Kalau tidak ada, insya-Allah kita akan menamati di sini. Ya. Alhamdulillah Ustaz Hasan dia mengingatkan saya untuk membicarakan tentang soalan berkenaan dengan adakah boleh kita ziarah kubur pada hari raya. Ustaz Hasan alhamdulillah minggu lepas dia memberitahukan kepada saya ada hadis daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ziarah kubur pada hari raya itu sendiri. Walhasil saya mengatakan balik kepada apa yang dikatakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, inni nahaitukum an ziyaratil qubur fal'an fazuruha fa innaha tudzakirukum al-akhirah. Hadis yang umum berkenaan dengan ziarah kubur ini jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ziarah kubur kita mengatakan dia adalah sunnah. Dan kita boleh ziarah kubur ni bila-bila masa. Sama ada kita nak ziarah kubur hari Jumaat, kita nak ziarah kubur hari raya pun boleh. Kita nak ziarah kubur apa-apa hari sekalipun, hari Sabtu, hari Minggu, dan kita tidak ada menghadkan yang di hari-hari yang diharamkan untuk kita berziarah kubur. Dan daripada sebab disunatkan kita ziarah kubur adalah kita akan mengingati mati, kita akan mengingat kepada akhirat. Dan bila kita ziarah kubur, lebih lagi kubur ibu bapa kita, disunatkan kita mendoakan kepada ahli kubur, dan doa kita akan sampai kepada ahli kubur. Kita mengatakan, kalau satu orang ini mengatakan tidak guna kita mendoakan orang yang sudah meninggal dunia, sebab tak boleh sampai. Kita tak guna membacakan suratul Fatihah atau suratul Yasin kepada orang dalam kubur sebab tidak boleh sampai. Kita mengatakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis yang sahih, Nabi mendoakan kepada ahli kubur. As'alullah li wa lakum al-afiyah, Nabi mengatakan daripada Quran. Aku mendoakan kepada Allah, semoga Allah memberikan kepada kamu kebaikan. Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan iqra'u Yasin ala mautakum. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah, hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, bacakanlah surah Yasin atas mereka-mereka yang sudah meninggal dunia. Hari ini pula ada orang mengatakan tidak ada hadis yang mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita membaca ayat Quran dan kita hadiahkan pahalanya kepada orang yang sudah mati. Boleh dia mengatakan perkara seperti ini? Kita ada beberapa hadis daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, daripada riwayat-riwayat daripada para sahabat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan tabi'in dan Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Tabyinul Haqa'iq dan kitab-kitab yang lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, iqra'u ala mautakum Fatihatul Kitab, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, bacalah surah Al-Fatihah atas mereka-mereka yang sudah meninggal dunia. Maksudnya pahalanya sampai kepada orang yang sudah meninggal dunia. Apa maksudnya kita membaca surah Yasin dan kita membaca surah Al-Fatihah dan kita hadiahkan pahalanya kepada orang yang sudah meninggal dunia? Dan ini yang diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi suruh kita membaca Al-Quran ala mautakum, Nabi SAW mengatakan, dan kita mengatakan pahalanya tidak sampai. Kita lihat kepada ulama-ulama kita dalam mazhab Imam Syafi'i, dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, dalam mazhab Imam Malik, dalam mazhab Imam Hanafi, mereka mengatakan pahalanya sampai kepada orang yang sudah meninggal dunia. Jadi di sini saja
saya membicarakan perkara ini sebab ini adalah daripada sunnah. Apabila kita masuk kubur, bila kita ziarah kubur, kita doakan kepada ahli kubur, kita memberikan salam dan kita baca Yasin ataupun apa-apa ayat daripada Al-Quran Al-Karim, dan kita hadiahkan pahala bacaan kita kepada orang yang sudah meninggal dunia. Ini adalah amalan tahlil. Apa yang kita lakukan amalan tahlil, kita baca Yasin, baca zikir dan sebagainya, dan kita hadiahkan pahala kepada orang yang sudah meninggal dunia. Dan ini adalah daripada sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tidak heran dengan mereka-mereka yang mengatakan ini bid'ah dan